Rimchaksoa na·simang sakantikon ia dal·gipa koborona da·o na·simang niangenga, ma·sie ra·bo channel-ko da·alni tarik June-ni 12, 2023, Sombar sal sakantinan. Atamna an·chingni skanggipa koborko an·ching niaode, ian Shillong-oni me·chik sakgni batanggipa antio saksani ja·mano saksa apsan somaio gimaa. Uni ja·mano police-rang salwal iako sandia, India-ni dingtang dingtang bakrangona ba state-rangona, a·jarangona photo-rangko watata. Jedakode saoba police-rang ba manderang nika ong·ode, police-rangna ta·raken ia me·chik sakgnini bidingo uiatgen. Ia sakgniko ja·manode Assam-ni Karbi Anglong biapo nikna gita man·a inemang parakata. Da koborrangko man·soani gitade, ia me·chik sakgni an·tangni relatives ba mahari ma·drang nanggipaona katange dongaha. Koborrangko man·soani gitade, me·chik jean bilsi 13 aro me·chik jean bilsi 15 uamang sakgni apsan ma·sigrika aro ripengska ong·a. Saksara Golf Link sepango aro saksara Paintorba minggipa biap sepangni ong·a. Uamang sakgni ripeng ong·a aro da·o uamang maini a·selo noktangoni katanga, iako police-rang name dake sandirikitgen inemang parakata. Maina anti 2 mancha nangaha uamangko man·piltaina gita, jeba ong·bo maini bidingo kata, uko uamang da·o sing·kuja indiba me·chikrang ba ia bi·sa sakgni noktangona name safe ong·e sokangna gita nanga ine uamang mamingko sing·gija da·ode rimangchengaha indiba ja·mano uamang iani bidingo name dake search ka·gen aro investigation ka·gen. Ia me·chik sakgniara nokoni mai neng·nikako man·esa katangna gita nangaha gipin biapona. Aro uamang sakgniko Karbi Anglongni Tumreng Assam biapo batanggipa Sonibar salo nika ine parakata. Ia investigation-ko chu·sokatna man·gipa Sri Havildar Sanjit Pandey aro Inspector Topon Marak ong·a, jerangan salwal sandiaha aro da·o ua me·chik sakgniko man·pilaona soka. An·ching minggipin koborona i·baskana. Minggipin kobor ian matchurangna da·o bilongen kengnigipa sabisi sokbaha, jeni bimingan lumpy ong·a. Ia lumpy skin disease ba lumpy, jean matchuni bigilo nabaeming ripu ripu dake ong·gen. Iako na·simang nika ong·ode ta·raken veterinary-ni manderangna uiatpachina. Maina da·o sorkarini ja·ku ga·ani gitade, ia saako man·ahaode matchuko cha·panabe aro iani dutkoba sepe palpanabe ba an·tangba ringnabe ine da·o sorkari ge·etenga. Beben ia saa manderangonade batja ba batgipa ong·ja, indiba agana gita man·ja. Ia saako man·ani ja·manode matchu bisi grakgipa ba mandena namgijagipa sabisiko on·gen ma on·jawa iako agana gita man·kuja. Indiba ia sabisi man·gipa matchuko doke cha·jao aro uni dutko sepe manderangna on·jao ba paljao nambatgen ine sorkaride parakenga. Aro ia LSD ba lumpy skin disease, ia sabisiniko matchuko jokatnade ta·raken veterinary-na call ka·pachina, noksa on·enggipa nambarrangna na·simang call ka·emna uiatna gita man·gen ba sepangjolo donggipa veterinary-naba uiatna gita man·gen. Ia sabisiko Garo Hills-ni dingtang dingtang bakrangoba nikna gita man·enga. Iani a·selon saoba indakgipa matchurangko nika ong·ode, nokgiparangna uiatpachina aro ia matchuko veterinary-chi rimange bijirangko su·china aganpachina, jekon sorkari jinmana ge·etengachim. Haida iako somoi dongmitingo namatna man·ja ong·ode, gimik matchuonaba gipangnaba donga ineba sorkari watenga. Ia matchuni sabisiara maikai batna gita man·gen? Ia matchuni sabisi batani cholara tikrangni chikanichi ba ian tampirangchi aro gangguni chikaranganiba matchu mangsaoni matchu mangsaona batna gita man·a ine parakata. An·ching minggipin koborona i·baskana. Minggipin kobor ian pagipana aro uni mikchagipana bilongen dukni kobor ong·a. Iano Egypt-o Russia-ni tourist saksa amiting somoio banoniba tiger shark re·baemna uko chike cha·aha. Koborrangko man·soani gitade, ia biapan Egypt-ni ge·sa beach ong·a, jeon uni girlfriend aro ua mande, ba uni mikchagipa aro ua mande, jean chika man·ahachim, ua aopaengachim. Aro ua aomiting somoion banoniba tiger shark re·baemna ia mandeko chikchemchemaha. Uni mikchagipa ua chika man·ana skangan angade aujawaha re·anggenok ine re·angmanaha. Indiba uni re·angmanani ja·manoba mikchagipa ua biapon aue dongmiting somoio banoniba tiger shark re·baaha. Na·simangna photo-koba mesokjoljolenga. Ia shark ba na·tok jean kan·amgijagipa ong·a, mande cha·gipa ong·a, ba je bostukoba cha·aia. Ia tang·gitik re·baemna uko chikani ja·manode, ua aditan ua na·tok baksade chion dakrikpaachim. Indiba ian mande cha·gipa na·tok. Indakpile bilaka ua mande chio ong·oba dakrika ong·oba ua an·tangko jokatna gita man·jaha. Aro aditan dakchakbo ine chrika ong·oba, uno lifeguard donggiparang dakchakna re·anga ong·oba srapiljaha. Adita second-ni video ong·a, jeko na·simangna ia Ma·sirabo group-o watatgen, na·simang nikna gita man·gen. Me·asa aditan an·tangni janggina ia beach-o dakrika ong·oba, ba sagaro dakrika ong·oba, an·tangkon jokatna gita man·jaha, bon·chotao uni gitokko ia na·tok chike uko balanga. An·ching minggipin koborona re·baskana. Minggipin kobor ian Aligarhni kobor ong·a, jean mondir ge·sao cha·ugipa napa, indiba cha·una skang ua uamangni miteko olakkichenga. Koborrangko man·soani gitade, ia cha·okrokara mondiro donggipa kantiko cha·una gita napanga. Jean baitaba damni ong·genchim, indiba ua cha·una skang uamangni miteko olakkichenga. Na·simangna video-ko mesokjoljolenga, niangpachina. Isol angko kema ka·pabo, anga nang·ni bostuko cha·una re·baaha, aro angko kema ka·pabo, anga iako nangchongmotenga ine ua gisiko bi·enade joljol ua kantiko ua biaponi okna gita joton ka·aha, ja·mano ua okna man·aha aro uni ok ning·o chipna gita joton ka·a, ba ba·rachi pindapna gita joton ka·a aro unoni ong·katangska. Cha·ugiparangba Isolnade kenbebeakon ba uamangni olakkigipanade kenbebeakon, indiba kena ong·oba uamangni miteni mikkangon ua bostukoba ra·angnaba pa·aba pa·bebeakon. An·ching minggipin koborona re·baskana. Minggipin kobor ian noktang ge·sanian sakbri mancha apsan somoion aro apsan biapon ba nok ge·saon an·tangtangko siaona sokata. Da koborrangko man·soani gitade, ia biapan Gujarat-o ong·a, jeon tangka paisarangni bidingo noktang bilongen nom·angaha ba tangka paisarangko man·a bilongen neng·aha. Aro iani a·selon uamang an·tangni janggiko ra·ona soka. Da koborrangko uiatani gitade, da iani pagipa, jean saksa diamond company dakgipao ba processing unit-o kam ka·a, jean bilsi 50 ong·engachim aro uni jikgipa bilsi 45. Uni bi·sa saksa ba depante, jean bilsi 20 aro uni me·chik bi·sa saksa bilsi 17 ong·a. Uamang sakbri ia a·gilsako wate re·anggenok ine ka·kim cha·e uamang an·tangtangkon so·otaha, ja·mano bi·sa sakgni jean noko dongkuengachim ba uamangni chonbatgipa nogipa jonggipa uamangde iani bidingo mamingkon ma·sija. Uamang adita nokama ong·oba mikrakjani a·selo noksulrangna uiata aro noksulrangsa uamangko hospital-china rimanga. Hospital rimangmiting somoiode uamang sikujachim. Indiba jensalo hospital-o sana banenrangko dakpaengachim, ua somoio sakbrioni saksa sakgni unon janggi galaha aro sakgnide nokon janggi galmanaha ine parakata. Police-rangchi ia kobor sokanga aro ua koborko man·e police-rang hospital-china re·bae maini a·selo iarangara indakgipa dal·begipa ja·kuko dena gita nanga. Bi·sa sakgni donggipakoba uamang gale re·angaiaha. Iako sandigrikitna gita police-rang ia jeon ia mande jerangan kai siahachim ua kam ka·engachim uchi re·ange sing·sandianiko dakahaora manager-ni uiatani gitade, ia mande jean bilsi 50 gapaha, ia nokni skotong ong·a. Batanggipa bilsi karirangode aditan uamangni income-de dongachim. 25,000 ba 30,000-rangde japrako man·rongachim. Indiba ia Ukraine-o war ong·ani a·selo, Ukraine aro Russia da·o dakgrikani a·selo uamangni income bilongen down ong·angaha aro jadokna kingkingde uamang 15,000-ko jen tensa man·aengachim aro iani a·selon uamang dal·begipa ja·ku ra·ahakon ineba uno donggipa ba manager police-rangna uiata. Police-rang je ong·oba ia kattako bebe ra·aha aro uamang man·a ong·ode iani bidingon sandi rikgitanggen eba paragata. Ia bi·sa sakgniko mai dakgen ba bano dongen uko ma·sina gita man·kuja. Haida uamangko anath asramo ba jen ma·a-pa dongjachim uamangko aldugipa nokchina rimange dongenkon ineba paragatenga. An·chingni kobor de ian matchota, nisoenggipa sakantikon mitela. Indakgipa koborrangko na·simangna salantin ra·baenga, na·simang namnika ong·ode, na·simangni ripengrangna share ka·pachina aro noktangni manderangnaba u·iatpachina. Kobor iano dontongatna, A·chik a·song tangbangchina.